Vreme je da vam predstavim mog prvog današnjeg gosta. Povod, između ostalog, njegovog gostovanja je i nova pesma koja je objavljena pre samo 2 dana. Zove se Trauma i u narednim minutima sa mnom u studiju Aleksandar Radojević. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Pozdrav tebi i naravno svim našim gledalcima. Kakvi su utisci prvi? Evo, 2 dana je prošlo. Voljela bih da čujem ovako sveže tvoje utiske. Iskreno, malo je vremena od izbacivanja pesma, ali za sad prvi utisci su stvarno dobri. Bilo je dosta dobrih, pozitivnih komentara, ljudi slušaju, šeruju, što mi je stvarno jako drago. Nekako su prepoznali tu emociju i taj neki, da kažem, umetnički dojam koji smo mi hteli da prikažemo putem spota, tako da su za sada stvarno super reakcije. Ono što sam ja mogla da pročitam na YouTube-u, to je da ova pesma, između ostalog, za tebe ima posebnu težinu i da si negde želeo i da kažeš ljudima koji se bore sa anksioznošću da nisu sami. Tako je. To si govorio iz sopstvenog ugla. Tako je. Koliko dugo se boriš upravo sa anksioznošću? Pa to je sve krenulo ja koliko znam, a sećam se vrlo dobro. 2012. godine, čak sećam prvi napad gde je bio, sećam se srednja škola, imao sam računovodstvo, sedeo sam u srednjem redu, drugog klupa, desno, i vrlo se sećam tog dana. A šta ti je negde isprovociralo i toliko ti je to ostalo upamćeno u glavi, a prošlo je 10 godina? Pa prosto ja ljudima koji ne znaju koji je to osjećaj, svi misle kao to je neki strah pa te prođe, ali prosto osjećaj kada si anksiozan je jako komplikovan, jako je drugačije, prosto ne može da se poredi ni sa jednim drugim osjećajem i vrlo ti taj period kada ti misliš da ćeš da izgubiš neku svest, kada misliš da ćeš da umreš i imaš te neke strašne napade, prosto ti to ostane urezano, pogotovo meni taj dan. Tačno sam znao kada se desilo, u koje vreme, čini mi se, tako da mi to negde ostalo upamćeno, verovatno zbog tog nekog osjeća koji nikad do tada nisam imao. A iz kog razloga se to dogodilo? Iz čista mira ili je postojao neki okidač? Pa znaš kako, ja mislim da je to zato što ja kada sam bio mlađi vrlo sam nailazio na ružne i pogrdne komentare od strane dece. Svi znamo koliko su deca, onako da kažem, umiju da budu zla, ali ja to verujem da nije iz neke, da to nije namerno, nego prosto deca su takva da vole da zadirkuju, da svašta nešto rade. Ja sam imao problema sa vršnjačkim nasiljem i psihičkim i fizičkim i negde sam ja tu uvek, što se kaže, akumulirao u sebi, nisam nikome pričao i tako dalje. Vjerojatno je to bila neki trenutak kad je sve to, da kažem, uslovno rečeno puklo i odrazilo se na psihu i to je sve krenulo tim putem. Do tada sam ja uvek bio miran, staložen, šta god da je bilo, ja sam to trpeo, što se kaže, stavljao sam po tepih i onda je došlo vreme kada sam se ja saplao i to se odrazilo vjerojatno na psihu. I sada da možeš da se vratiš, eto, toliko godina unazad, da li bi nešto drugačije uradio? Da li bi ranije rekao ono što te muči, što ti je u tom trenutku problematično? Da li bi se branio na neki način, a ne bio toliko miran i staložen? Ne, ja sam se vrlo branio s time što sam ja odgovarao i tako dalje. Ti kada si dete ne možeš toliko to da procesuiraš kao kada si, jel te, odrastao i drugačije shvataš neke stvari i verujem da je sve trebalo da se desi tako. Ja smatram da sam zbog tih svih nekih stvari možda i sazreo i neke stvari gledam drugačije, tako da verujem da je sve trebalo tako da se desi. Po pitanju anksioznosti, mislim da i možda to meni trebalo da se desi, da ja možda malo drugačije gledam na neke stvari i na sve to što su oni pričali da je, na primjer, oni su smatrali da ja nisam dovoljno muško zato što sam, na primjer, pevao, zato što sam nosio naočare i zato što sam, na primjer, volao dramsku sekciju i, na primjer, igrao odbojku za školu. Tada klincima nije odbojka, na primjer, dovoljno muški sport, samo je fudbal. Meni to nikada nije predstavljao neki problem, niti sam gledao da je dokaz ili odraz muškosti neki sport ili da li neko nosi ili ne nosi naočare, ali to su deca. Ja stvarno nikome ne zameram, ali prosto u tim trenucima ti ne znaš da se nosiš sa tim stvarima. Jesi potražio neku pomoć kada si već shvatio o čemu se radi i da se nešto ponavlja? Iskreno nisam, zato što sam dosta čitao o tome, čitao sam razne neke knjige i uglavnom su ljudi kada zatraže neku pomoć dobijali neke terapije. Ja nisam želeo da se moj život svodi na neke lekove, antidepresivi i tako dalje, nego sam želeo, znao sam da je to psiha i želeo sam sam da se trudim i sam sebe da motivišem i sam sebi da kažem da to nije ništa strašno, da treba sam da prevaziđem. I stvarno iz godine u godinu je to postajalo sve blaže i blaže i nekako došao sam sad do stadijuma kada sam, ajde da kažem, nekih 80% miran i dalje se desi negde taj neki napad panike u nekim situacijama, ali verujem kada Kada stvarno budem odlučio da zatražim neku pomoć, to će biti pomoć nekog psihologa sa kojim želim da razgovaram, sigurno sam da će mi biti lakše. Za sada želim sam. U današnje vreme je apsolutno normalno i nema ništa loše u tome. Ukoliko neko osjeća potrebu i samo da porazgovara, mislim da je to sasvim u redu. Kako si onda preživao takmičenje? Ima jedan, što bih ja rekao, fun fact. Naprimjer, ja taj napad panike umem da dobijem kada, naprimjer, prelazim most ili kada sam na nekom previše otvorenom prostoru. Dešavalo mi se kad uđem u tržni centar po nekom holu, naprimjer, kada sam, baš mi je bilo frka, naprimjer, kako ću ja u galeriji, kada je onaj veliki deo gde je hol, proći i tako dalje. I uvek mi je bilo fascinantno, pošto mi je na televiziji studio delovao ogroman, kao što jeste. Ja nisam želeo da odem ni u Niš, ni u Novi Sad na audiciju, jer sam znao da je to u nekom pozorištu. Hteo sam da odem tamo na audiciju, da vidim kako ću ja da se ponašam tamo. Međutim, kada sam otišao na audiciju, meni je to bilo stvarno nirvana. Da li zato što ja to volim, pa negde nisam obraćao pažnju na sve te stvari i nigde mi, što bi se reklo, ni do malog mozga nije došlo da i mogu da dobijem napad panike, niti da razmišljam o svemu tome. Tako da stvarno od prvog do poslednjeg kruga nijednom nisam imao neki strah ili neki napad panike, napad anksioznosti i sve to. Kako pamtiš takmičenje? Pamtim jako, jako lepo, stvarno jako lepo. Ja sam sve to gledao kao zabavu. Nisam bio od onih koji je žarko želeo finale i sve te stvari. To sam 100 puta pričao, meni je uspeh bio da pređem iz kruga u krug, tako sam i sebe motivisao i to mi je bilo stvarno sasvim dovoljno. Sve negde, da kažem, do pred kraj kada sam video da stvarno znam, stvarno umem, stvarno ljudi to vole, stvarno žiri voli, neko sam sve više i više davao svoj maksimum i mislim da je to rezultiralo stvarno dobrim plasmanom i negde ja sam dosta napredovao kroz takmičenje. A Mariju kao mentorku na koji način pamtiš i koliko ti je taj mentorski rad pomogao? Ne samo u takmičenju, nego i u karijeri nakon. Pa pomoglo je dosta. Marija je nama stvarno pomagala. Mislim, iskreno, ona je nama rekla, kod mene su stvarno najbolji pevači i ja vam nemam šta preterano da objašnjavam. Ja vas da učim da pevate ne mogu i ne treba, jer vi niste taj tip pevača. Mogu samo da vam ukažem na neke smernice i stvarno jeste. Dosta nam je pomagala što se tiče interpretacije. Jasno da svaki pevač treba da ima neku svoju interpretaciju, da ima neki svoj pečat, ali ona nam je uglavnom ukazivala na te neke greške koje su, ajde da kažemo, standardne kada je pevanje u pitanju i stvarno nam je dosta pomagala i po pitanju pesama, da li neka pesma nama leži ili ne leži, žargonski rečeno. Tako da stvarno pamtim to po dobru i kasnije je to stvarno nama pomoglo, bar meni iskreno, u stvaranju neke svoje muzike, da znam kako neke stvari treba da pevam, da li nešto treba tiše, da li nešto treba glasnije i tako dalje. Tako da je stvarno taj mentorski rad sa njom bio strava. Ne bi menjao mentora, da možeš da se vratiš? Ne, iskreno, kada sam dolazio na audiciju, rekao sam ne bih kod Marije, zato što će sigurno imati najjače kandidate, a u tom trenutku ja sam smatrao da sam ja dosta slab, da možda nisam ni toliko talentovan i tako da je stvarno bilo to tako. I onda kada je sve krenulo iz kruga u krug, ja sam shvatio da ja ipak jesam talentovan dovoljno, da je stvarno vredim, da imam dobre vokalne sposobnosti i mogućnosti i naravno uz Mariju sve to rezultiralo kako treba. Ti si se prijavio bio na ovogodišnji izbor za pesmu Eurovizije, je li tako? I vidim da su mnogi komentarisali kada je izašla tvoja pesma, kvalitet same pesme i neki su naravno rekli da im je jako žao što se ona nije plasirala na izbor za pesme Eurovizije, možda i na Euroviziju. Šta ti misliš? Kako si ti komentarisao pesme koje su se prvo pojavile na našem festivalu? Kako da kažem? Bilo je tu nekih kritika, koliko sam ja informisana. Bilo je, iskreno. Nekako ja ceo taj festival smatram festivalom nekog modernog doba i smatram treba da se uglavnom promoviše neka moderna muzika, naravno i nešto što je jako kvalitetno, da kažem nešto što se ranije slušalo kao što je neki rock, džez i tako dalje. Smatram da konkretno za Euroviziju treba nešto što je drugačije, što je moderno. Svima je, pa i meni isprva bila jako čudna pesma In corpore sano od Konstrakta i svi smo slušali kao ne, knjižicu uvećana slezina, kao čemu peva, o čemu se radi, ali onda kada smo svi kao malo osluškivali šta ona priča, koje su poruke i sve te neke stvari, onda smo stvarno shvatili da je to jedan ozbiljan umetnički dojam same umetnice, što ja smatram da Konstrakta jeste. I nekako ta pesma se odmah izdvojila nakon polufinala od svih i tu smo negde videli razliku između pesme koja stvarno jeste za Euroviziju i neke, da kažem, obične festivalske pesme. Naprimjer, ja sad smatram da moja pesma Trauma koju smo islali u odnosu na Konstraktu jedna obična festivalska pesma. I da možda kada bih se sljedeći put prijavio, možda bih malo više razmislio da li treba nešto drugačije da se radi, a ne da se šalja neka obična balada ili obična festivalska pesma. A što se tiče, izvini, ostalih pesama, smatram da je... Koga si kritikovao? Pa nisam kritikovao, samo prosto neke pesme možda nisu bliže nekom mom senzibilitetu ili tako dalje. Smatram da možda nekim pesmama nije bilo mesto, ali ko sam ja da pričam o tome, prosto čelnici RTS-a su odlučili da to tako bude. I ne odustaješ, hoćeš se prijaviti naredne godine? Je li to negde između ostalog i cilj? Da se pojaviš na toj sceni i da pokušaš da odeš na Euroviziju. Iskreno jeste. Stvarno smatram da je to za pevače kao što sam ja negde, ta neka moderna pop muzika, stvarno je neka jedina možda platforma gde mi možemo da pokažemo i svoj stage presence i svoje vokalne sposobnosti i tako dalje. Tako da voleo bih, ali ne bih se prijavljao sad svake godine čisto neku pesmu da jel te pošaljem, nego bih se sad baš usredsredio da napravim pesmu možda i namenski za Beoviziju, to je pesmu za Euroviziju, jer Traumu sam ja dobio od 2020. godine i zbog situacije sa koronom ona je bila, što bi se rekla, u fioci i pala nam je na pamet da je ona možda super izbor da je pošaljemo na festival. Sad ja sam rekao da li je ona pobednička ili nije, to je sad manje bitno, ali neko sam ja želao da baš pošaljem neku festivalsku pesmu, pa kako se publici sviđa. Dobro, ona sad ima neki svoj drugi put. Mi joj želimo mnogo sreće, zašto da ne. I ovo je pokazatelj da zaista ukoliko nešto želite, a talentovani ste, moram to da naglasim jer smatram da si talentovan, da možete to da i realizujete. Jer kako je izgledalo snimanje ovog spota? Volela bih da i publika to čuje. Pa ja sam već to napomenuo, pošto je bilo čak nekih kritika kao jao kako je urađena kolor korekcija, kako evo kako je ono, ja sam nagovestio ljudima i napomenuo da smo spot radili sami. Dakle, par drugara i naravno Ilda koja je bila u spotu je učestvovala u stvaranju tog projekta. Mi smo otišli u Prag, čisto zbog, jel te, kao turizma i provoda i bili smo iz fazona, možda možemo da snimimo neki kadar za spot, hajde da probamo. I mi smo snimali nekih dobrih, da kažem, 3 sata. Bilo je jako čudno, zato što u tom zamku gde smo snimali, jel te, to je turističko mesto, stvarno je bilo mnogo ljudi. I snimali smo iznova, jer desi se upadne neko u kadar, neko gleda, neko ovako, neko onako. I stvarno smo se baš trudili, pritom je bilo, ja mislim, 700 stepeni. Sve ste snimali sa telefonom? Da, sve smo snimali telefonom i tek kada smo došli u hotel, kada smo krenuli to kao da montiramo, da kratimo, da vidimo šta valja, šta ne valja, onda smo videli da smo stvarno snimili nekih 45 sekundi koji su stvarno izgledale strava. I onda smo rekli, dobro, ako smo to uradili ovde, onda ćemo drugi deo spota da snimamo u Beogradu. I posle par dana smo otišli, tražili smo neku lokaciju gde bismo, šta bismo. I onda smo otišli na neku livadu, to je bila njiva, koliko znam to je pšenica. I ušli smo tamo negde u Batenici je to bilo i to smo snimali. I tad je bilo, ja mislim, 400 stepeni i snimili smo te neke kadrove. Gliša, poznati kao Gliša Hitovi Mix, koji se sad bavi fotografijom, je došao na set i odradio je baš dosta dobrih fotografija koje sam želeo da imam baš, na primjer kao to da bude onako profesionalno. I eto, to je cela priča. Ja sam radio montažu, tu kao famoznu color korekciju koliko sam ja znao i umeo i stvarno sam ponosan na taj projekat. Dobro, ponosan si i na društvene mreže, negde one mnogo mogu da nam doprinesu, a desio se peh, to je da tvog starog Instagram profila više nema. Šta se sa tim dogodilo? Reći ćeš mi ja to negde pred sam kraj našeg razgovora. Iskreno ne znam šta se dogodilo, samo se u jednom trenutku sam se odjavio Instagram sa mog profila. Neko hakovao profil ili? Verovatno. Mislim, to su verovatno bile neke prijeve, sad zašto, kako ja pojma nemam iskreno. Ja sam se trudio, baš mesecima sam slao te neke prijeve i sve te stvari. Nikakav odgovor nisam dobio. Nažalost, profil je sad skroz ugašan, ne postoji uopšte mogućnost da se vrati, niti bilo kakav mail ili poruku da pošaljem Instagramu kao u smislu neke žalbe. Sad imam novi profil i kao sve iz početka. Krećeš iz početka. Hajde da pozovemo publiku da te zaprati. Da, Ra Radojević na Instagramu, pa eto zapratite. Ra Radojević. Pratimo te, Ra Radojeviću. Hvala mnogo što si bio danas moj gost. Slušali smo na samom startu ovog razgovora novu pesmu. Ko nije čuo, brzo na YouTube, Trauma se zove, Aleksandar Radojević. Biće još povoda da se družimo. Hvala ti što si danas bio moj gost. Ostanite uz nas.